pagi, kembali lagi bersama kami di sini. Kali ini saya akan memperkenalkan produk terbaru dari kami, yaitu mesin hot press Vacuum One merek Innovatek dan produk impor dari China. Berikut ada produknya. Untuk spesifikasi mesin hot press Abdul Festival ini sebagai berikut. Untuk menghidupkan mesin hot press Abdul Festival ini, yaitu daya yang diperlukan 1000 watt dan tegangan 220 volt. Juga mempunyai panel pengatur waktu dan panel pengatur suhu. Dengan area kerja bidang datar 30 x 38 cm dan juga sudah dilengkapi dengan 5 unit molding pengepresan, yaitu 1 molding pengepresan kaos atau keramik, molding mug, molding pengepresan piring, molding pengepresan kopi, dan asbak atau dan lain sebagainya. Untuk pembelian satu set mesin hot press Vacuum One ini sudah akan mendapatkan mesin hot press dengan media datar, bisa digunakan untuk kaos, keramik, dan atau media datar lainnya. Satu set molding untuk mug, dua set molding untuk piring, lepek atau asbak, dan satu set molding untuk topi. Dan jika Anda berminat dengan mesin hot press Vacuum One ini, hubungi kami di www.thepris.com ataupun di galeri kami di Ruko 21 Klavis, Surabaya. Terima kasih.